Okey, bapak dan anak udah datai. Apa tu tu beli duai dek? Betul. Enda ya. Kicap nama tu Mahsuri. Nama nya pedas tu punya kicap nya dah. Ya. Hai geng, selamat betemu baru begulai enggau aku Jelena Ambu ba Kapal Tungkeng. Terima kasih wai laban udah nekan video ari aku. Okey, nama berita kita sehari tu? Arap ke berita kita manah selalu gerai selalu. Amin. Okey, nyadi aku deka ngerebus uhh rusa. Tu rusa ulih aba aku uhh kemari ulih panjuk ulih tinja. Tu tulang iya nyadi aku ka ngerebus iya enda lama dulu muai uhh darah nya. Laban darah rusa tu bisi bebau. Rebus enda lama nya baru kitai manduk iya enda. Okey aram kitai terus uhh manduk iya. Terus stay tune, stay tune lapa deh terus nitih ka aku sampai ke penghujung video. Let's go. Okey geng asai ku kita udah uhh biasa meda dapur tu, dapur kapal tunggang kitai sigi gaya iya baka nya mih iya. Nya ngagai kita ti baru tetemu ke channel tu sigi tekejut eh nama dapur nya baka nya. Anang tekejut, anang tekejut meda dapur nya. Ngagai ti baru baru tetemu ke channel aku sigi tekejut eh nama dapur nya. Nya dapur kapal tungkang geng. Jadi aku tu ba kapal tungkang. Ha gitu. Jadi tu emm isi iya isi rusa, rusa, rusa ya ataupun daging daging payau ha nya. Tauka panduk kicap, panduk kicap ulih, kari pan ulih tapi aku lebih milih panduk kicap. Okey nyadi buka meresi iya dulu. Stay tune. Okey geng tu aaa gaya daging rusa kitai aku udah cuci beresi. Aku enda deka dulu. Nyadi tadi aaa aku ngasuh JC ngaba iya meli kicap manis enggau lia. Laban aku nadai lia. Kicap bisi cuma bisi kicap pedas kicap masin jadi ku nguna kicap manis uhh anu cabi ke enda tu agi anu cabi nyamai agi jadi ku mupek bawang putih dulu ku ngasuh meli lia ba kicap tadi saya mapai udah ngalu sungai enggau aba ku meh pengawa ku enda ku enggau dep kirum beruai aja jadi bawang kena ku mayuh laban ku terus ka manduk iya ke sup nyin. Terus enggau panggil kicap tu iya bawang kena aku mayuh. Ok geng nyadi tu udah besak utai nya udah pansut magang baka baka darah tu darah iya tu. Nyadi ku ka cuci tu lagi wai ku udah nya ku pandu ai baru. Kita cuci terus wai. Okey, bapak dan anak udah datai. Apa tu tu beli dua dek? Betul. Dah ya. Kicap nama tu Mahsuri. Namanya pedas tu punya kicapnya ada. Ya. Ngam eh. Cincau kena mulai rusak. Kicap manis senau aku tadi. Enggak kami ngemain tadi dan ni kami tadi. Kali ya. Coba nama tu. Buah timun. Ayam satu ekor untuk budak-budak. Untuk bala budak-budak. Buah apple bagi budak-budak. Okey. Yang terakhir adalah rahsia. Itu loh aku kian enggak. Asuh ayam kian. Tahu. Ngadu di seluruhnya. Kau letak mana ada? Kau? Nombor letak ada. Nombor letak ada. Dah lama ni letak dah. Oh. Ni apa ngawak kau? Oh. Tolonglah bos. Okey geng, ni kita rebus ya dulu. Aku nak air aku dah di kandua. Ambil yang pat. Tu air dah ngam. Okey geng, kita nak lihat. Okey geng, jadi aku dah temu ngupek bawang putih enggau bawang bangkung. Jadi aku ngena blender tarik. Udah liok aku nepuk bawang bakung. Bakung besai tu kitai. Ibu tengah laun kita nepuk bawang putih. Okey. Kena ku gaya iya bala madi. Jadi kita nepuk bawang putih. Bawang putih tu mega udah di tetak-tetak ku ngemin ambi iya enchur tu baru. Ha nya ku gaya iya bala madi semua. Manih. Nyadi aku deka numis tu dulu. Udah iya tetumis ku lagi tepuk ku besup tulang nyin. Ha nyadi aku empai nepuk cabe laban ka kena aku manduk kicap nya lagi. Manduk uhh manduk ka kicap bisi cabe. Jadi ku empai blender tu lagi. Lagi blender cabe. Sedia enggau kali legend. Okey geng nyadi bawang dah tepuk aku separuh. Separuh kena manduk kicap, separuh agi kena besup. Kitai tumis girau sampai beringat sampai anu tu sampai anu rangkai. Baru kitai nepuk agai sup mede. Okey bala mede. Okey kitai meda semak agi uhh kitai nganti ne rangkai mimit da agi. Okey geng nyadi kitai ba alih ke sepiak tu buka meri garam. Dua sudau setengah. Okey. Micing. Dua sudut cun, sudut minyak ke. Okey. Oh. Bau minyak, minyak ya. Ngam. Okey, geng. Ya, jadi tulang rusak kita itu udah mansau. Woo. Aku lebih uh, ka agi ku tulang tu ari isi iya. Isi ari tulang deh. Nama agi tulang itu sup tu. Oh. Okey jadi tu udah mansau ai. Kitai ka balik ngagai um usa guhing kicap. Okey stay tune terus sampai ke ujung video. Kali ke sama. Tambah minyak aja tadi. Oh cina. Enti ka lauk nya nyamai. Munyi kuhang. Bumbu-bumbu iya nan nya sebut setengah kali. Lom nya. Haa. Bukit bawang putih ba mihah. Ka mau. Ooh payau. Sigi minat tulang ti bisi. Bagi rawai. Boleh. Telefon micing sesiduk setengah. Hmm. Nya bukan nekuk garam. Kesiduk dulu, dia kita nyepai ya merek baru, anggai ke terlalu masin. Kira. Okay, nya ai bulih bala madi kita meh kicap pedas manis. Tu nama mayuh enggau. Emm birau. Ooh. Baru iya. Entua mansa sapa malik. Benung belawa ke tu. Biak kaban. Udah kita nepu gula. Mimit. Okey udah. Kena melon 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 eh melon melon ambil asam senyum. Ah gitu. Okey geng ini kuka nyepik dulu setahap dulu. Hmm. Ba nama kucuk. Ngam. Hmm, sikit minyak eh. Belum tau. Okey geng nya ya. Dalam kau tu. Steady. Okey geng nya. Rusak kita udah mansau rusak. Sumai kicap. Hmm, penyepek dulu. Abaikan semua punya. Hmm. Enda liat laban rusak tu kemari. Ukai rusak tuai. Rusak baru ngangkat tentu bujang. Baru ngebur tandua. Hmm. Okey jadi buka nutup eh. Buka kabat. Hmm. Bentuk dia. Ha, tu mah kabat ajaib kami ba kabar bintang weh. Okey. Asai ku nangka terlalu uh, video kita ungkup ke sehari tu. Terima kasih kita sudah meda video ke dari ujung sampai ke mai toilet weh. Hari pun sampai ke ujung video. Terima kasih hak ngai kita. Okey, anda ingat like, komen, dan subscribe channel YouTube Julena Ambo. Ngambil aku semangat lagi ngagak video. Bye bye semua, bertemu baru kita ba ikutin ba ni video. Dadah. Bye. Thank you. Mwah. I love you. Empat dulu aku bilun ku dah. Bilun ku dah datai. Bye bye.